It's high time ki tou bann stakeholders de bonn volonte bizin repans ladsi, bizin aport zot kontribision e bizin met presion pou ki de soz koumsa pa kontigne arive. Biensir, nou pou atann le rezilta avan. Nou pa kone kouma sa pou deroule, ki pou ena, dan ki fason pou ena interpretasion, kouma nou pe dir, de rezilta, me definitivman, dan nou lopinion, o nivo di Rassemblement Mauricien, nou panse ki it's high time de revwar sa sistem de extended la, de fond en comble, ki adapte ek bann zanfan, bann ansegnan sirtou, parski nou kapav dir seki nou anvi, le changement va se faire au niveau de la classe. C'est les professeurs et les élèves ensemble qui vont pouvoir faire, kouma dir, ramenn sa bann zanfan la o sikse.